Aku telah melihat segalanya, salju dan abu, roda kereta dan kuda, orang-orang yang bergegas menembus dingin yang menggumpal. Lalu ambang membentang ruang, jendela memaparkan waktu. Sosok asing itu segera bertanya, "Kota apa ini? Kemana kita harus pergi?" Tapi kita belum boleh tahu. Angin yang menggerus hanya mengharuskan orang-orang menutup pintu dan berjalan terus, lurus. Diamlah Tuan. Di panggung ini kita tak harus memerankan apa-apa, tak harus merasakan apa-apa, hanya bergerak. Mari bersenang-senang, seru suara dari ujung itu. Sebuah pesta telah datang. Berjalanlah Tuan. Di depan sana ada sebuah lorong yang melingkar ke atas dengan cahaya di ujungnya. Ke sana semua orang menghilang. Juga ada sebuah celah terjal dan gelap kemana kita bisa terjun. Ke bawah. Hingga tak ada apa-apa lagi. Tinggal roda raksasa yang memutar nasib dengan bunyi yang memekakan telinga. Temanku, apakah kau tahu jalannya? Diamlah Tuan, kita belum boleh tahu. Di panggung itu, seseorang membungkukkan badan dan mencium kekasihnya. Ingatkah kamu? Ia hanya tertawa genit dan menggoyangkan telunjuk. Jangan terlalu dekat, Tuan. Di panggung itu, seseorang mendorong Cinta hingga ke tepi. Ingatkah kamu, sepi? Tak ada tepuk, hanya satu suara yang berkata, "Semuanya baik." Awan turun di depan latar biru. Sesudah itu musik. Selalu ada musik untuk setiap tragedi. Di manakah kita? Di sini, dekat nyala lilin, sengat parfum, ikal pada rambut. Di satu ruang besar berbusur dengan gugusan relief dan sketsa. Galeri Rusovile, lampu-lampu Voronihine. Tuan, ini Hermitage mimpi-mimpi. Lalu kita terlontar ke sebuah masa yang membuat gentar.
tahun-tahun telah membungkam mulut dan menebar bau yang baru. Kita selamanya asing. Bisakah kita beristirahat sejenak? Di sini? Tidak, Tuan. Ini cuma sebuah drama. Biar kukatakan sesuatu tentang ingatan yang membawa ibuku dan lelaki yang hampir menikahinya. Tentang istri-istri dari suami-suami yang lari ke kota-kota tua yang berselisih. Dan negeri-negeri yang tak mengenal kita. Dari koridor ini, aku telah berjalan hingga ke kaki langit dan tak pernah tahu untuk apa kita di sini. Apakah ini kesalahan atau cuma sebuah mimpi? Tapi aku pernah terjaga dan melihat seorang malaikat membutakan mataku. Tinggalkan dia, Tuan. Apakah aku telah tersesat? Berjalanlah terus, Tuan. 140 langkah ke depan. Tapi berapa banyak lagi yang tertinggal? Aku telah menyaksikan malaikat menyanyi dan menari. Aku pernah menyentuhnya. 36 langkah. 35 langkah. Tak lama lagi kita tak lagi di sini. Mungkin kita bahkan tak perlu ada. Tak pernah ada. Mari sejenak menghitung detak dan mengulang satu ketika di mana keindahan berdesakan di atas sana. Ada yang hendak kau katakan? Di manakah kau ketika itu? Mungkin aku telah melaut setiap kali pagi larut di hari yang jadi api. Mungkin tempat ini telah usai bagiku dan tiba waktunya pergi. Tutuplah pintu di belakangmu dan jangan kecewa. Memang ada lagu yang mematahkanku. Memang ada yang pernah melukaiku. Tapi tangan-tangan kitalah yang paling berdebu dan berdaging dan berdosa. Hingga suatu hari semua orang akan jadi abadi. Seperti imaji-imaji yang terkurung oleh cat dan kerangka. Di dinding dingin. Kemana kita bisa pulang? Di balik pintu itu ada ruang tinggi dan lengang. Dan di baliknya ada ruang tinggi dan lengang yang bercerita tentang sayap-sayap yang lumpuh. Lalu kau katakan sesuatu pada gambar bisu itu. Aku dan dia punya sebuah rahasia.
Sungguh, aku pernah ada di sini dengan lentera kristal yang memantulkan sakit dan senyap, dan tubuhku kadang ada, kadang tidak. Tapi aku pernah di sini. Telah ku dengar langkah-langkah itu di atas marmer putih, sangat putih, jauh setelah malam berakhir. Maka berbaliklah dan bicaralah tentang pelukan di satu pagi dan kepergian yang manis. Karena jika pintu itu terbuka lagi, takkan ada seorang pun di sana. Cuma dingin yang menyusup ke kuku dan seorang asing yang menjaga figura-figura tanpa kanvas dan sebuah peti yang terbujur milikku. Apa yang kau lihat di balik jendela itu? Menara-menara yang runtuh di atas jutaan tubuh. Bayaran yang terlalu mahal untuk sesuatu yang tak pasti. Lalu, apa yang kau lihat di balik jendela itu? Bulan, kota yang jauh, sungai hitam, menit yang luntur oleh hujan, jalan yang tinggal separuh, batu-batu dari momen beku, dinding-dinding keruh, jendela-jendela, ruang-ruang di baliknya, kosong. Maka berlarilah. Maut tak seharusnya mengejarmu. Tapi di salju yang mengeras, dingin kerap menjauhkan ajal dari pohon-pohon. Dalam sunyi itu tak ada waktu, tak ada aku, juga kamu. Tak ada ruang yang abadi. Hanya sesuatu di balik jendela yang kita tak pernah tahu. Kamu telah sembunyi dan pergi jauh ke tengah sunyi. Kita takkan tahu segala sesuatu di balik punggung. Ruang ini hanya ilusi dari apa yang pernah lewat. Lembar-lembar buku sketsa kosong yang menyusun cerita dan mendistorsi waktu. Mari berhenti sejenak, Tuan, untuk keindahan yang terukir di biru keramik dan tatah emas di selusin Cina. Istana musim salju ini tahu yang terbaik. Tapi santap malam belum mulai dan kita harus menanti lagi. Di satu sudut gelap dengan lukisan surga, bintang-bintang, dan daun-daun kering. Apakah kau dengar suaranya? Tentu tak perlu risau. Tak ada yang akan tertinggal. Setiap orang akan bisa bercerita tentang masa depan, tapi gagal mengingat yang telah lewat. Bolehkah aku bermimpi sebentar? Semua yang kukatakan adalah kebohongan, tapi hanya Tuhan yang dapat mengadili kita. Maka
terbanglah burung-burung kecil dengan kaki telanjang dan ikal terburai. Tepian gaun itu telah menggapai lantai ketika sinar abai memanjangkan bayangan. Ada nama-nama yang lahir dari bibir seorang ibu yang cemas, seperti doa yang ditelan gema lorong-lorong batu. Seseorang mungkin telah mengikuti kita dalam gelap untuk mencuri harap. Bergegaslah, jangan terlambat malaikat kecil, sebelum malam memberat dan mimpi jadi padat. Aku melihat ribuan bintang jatuh dengan denting sunyi. Dan setelah lagu hanya ada gerakan seragam yang tertatih dan lesu. Kamukah itu, Tuhan, yang melompat dan menari? Aku telah kehilangan Engkau di koridor-koridor di mana sebuah garis mendatar. Lalu hanya ada lautan manusia yang mendebur pergi, selalu pergi. Setelah dansa itu, sebelum putih memucat tepuk meriuh, dan tawa yang menggelembung menyapumu ke tepi. Apa yang kau cari, Tuan? Di antara vals dan desir gaun, di titik-titik partitur yang bertahan bertahun-tahun. Mungkin akan kau temukan kebahagiaan itu di sini. Mungkin juga tidak. Tapi jangan menoleh ke belakang. Sesudah mazurka ini lelah, tak ada lagi yang lebih indah. Aku akan tinggal, katamu, dari tengah kerumunan yang bergegas pergi. Tanganku terangkat, tapi tak bisa melambai. Langkahku hanyut. Selamat tinggal, katamu sedih. Lalu semuanya selesai. Sesudah ini, aku bukan lagi aku. Cuma pantulan di cermin yang tak pernah kulihat sebelumnya. Dan di ujung sini, kamu akan mengerti segalanya. Tentang takdir, tentang hidup, tentang salju dan laut yang menyelubungi kita selamanya.